الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hơtian-hơtian muslimin dan muslimat tŭ pih kông lu hormat. Ren malam nai tui mĕ tơm ka hơmat kơ hŏng mĕ rin tui ជីវប្រវត្តិ atau sirah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di dalam kitab Raudatul Anwar fi Sirati An-Nabiyil Mukhtar. Tơm pĕ wơli kông tui sŏn ya kơ mŏk 8 hăm tơh, tơtapi klŏk pui. Yơnan harap lĕ, bi wa tê sơai tŭm pih kâo, ăp chia sẻ với lăn. Yơnan tê tui đan malam nai thâo klŏk pun lai ôh. Pên lai klŏk kơ đŏ maaf tŭm pih kâo ploh tơlam klŏk. Tơtapi yah lĕ hŏk klŏk ôh, alhamdulillah, syukur napa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yơnan mĕ rin tê gai ni tê ta kĕ, ñu năn kơ tiak tong mơ̆ng gŭ pa pơkhut. Mana lĕ hơtai mơ̆ng phŏng Kôrôs. Phŏng ñu hâo djă kâo djă kăn ai kơ phiêp kâo ngă pap agama Islam, ten hâo gă chia pơai hasa mơ̆ đa čai ti tơlam Kaabah. Yơnan gai ni kơ tui mjai mơ̆ng gơ̆ng gŭ pơlơhĭ pơai năn. Ten yơnan gai đŏh srai ti ngŏ agama Islam kông djao phŏng Kôrôs ngă pap ti tơlam សេដ្ឋកិច្ច, ten gơ̆ng kai kai kĕ kông ngă pơai agama Islam, ten agama kông tui Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam năn hina lơho ti tơlam gŭ tŏ ti plai Mekah năn. Maka hơtai mơ̆ng lơpeh kang klao thot mai. Kơ hŏng qada qadar Allah Subhanahu wa Ta'ala kơ hŏng ngă pơai pih mơ̆ng gŭ chia ศัตรู hŏng kâo antara Kôrôs hŏng qabilah Bani Hashim ten Bani Abdul Muttalib. Yơnan ngă pơai mĕ nŏk nom Kôrôs lơmư gang năn kơ thâo kơtrai ten khăn čă kâo čă kăn ŏn tŏ kĕ, ŏn tŏ pơlơhĭ pơai kông mơ̆ nao pơkah ti tơlam Kaabah năn. Ten yơnan gai khăn rŭm đŏh Bani Hashim ten Bani Abdul Muttalib. Mơ̆ng gŭ lơpa rơyă kal klao thot mai. Maka Allah Subhanahu wa Ta'ala kơ hâo čun čim, mana lĕ mù, čim mù năn kơ pơai ƀơ̆ng pơai kông pơkah ti tơlam Kaabah năn djŏ. Yơnan mana ñu lĕ ƀơ̆ng hơkĕ hơkĕ kông phŏng Kôrôs hâo gă mơ̆ng gŭ pơkloh kâo, pơkloh សេដ្ឋកិច្ច agama Islam năn kơ mù ƀơ̆ng djŏ. Mơlaikat tê lơpeh tê hơkĕ kông gă mơ̆ng gơ̆ng zikir Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yơnan tê mĕ thâo lĕ mĕ nŏk nom Kôrôs puăng puăng lơmư gang năn hai mơnơ̆ng. Ti sa ñu Hisham bin Amr ibn al-Haris, mơ̆ng Bani Amir bin Lu'ay. Yơnan nă tŏ hai nă tŏ Zuhair bin Abi Umayyah al-Makhzumi. Abu Umayyah, Zuhair ibnu Abi Umayyah al-Makhzumi năn kơ chia, mana lĕ, nư Atikah chia wa kơmai rơbah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hơtai mai kơ nă tŏ Al-Mut'im bin Adi, ten hơtai mai kơ nŭ tuă Abi Al-Bakhtari bin Hisham, ten hơtai mai nŭ tuă Zam'ah bin Aswad. Yua anăn, lơmư gah anăn kơ hâo nŭ tuă kâo đơ̆ng ƀai phiă sa. Ten đơ̆ng ƀai mơjai khan mơ̆ng pŭ silah tơlơi rahim. Ăn tŏ kĕ, ăn tŏ ngă ƀai phŏng Quraish anăn, phŏng ñu snơ̆ng ƀuh lĕ sat ta či tơlơi rahim hăng kâo. Yua anăn ƀai phŏng Quraish tơtuôl mư̆ akĕ kông mê đŏk nŏm. Yua anăn lăn ta kĕ kơ yua klah klah. Yua anăn hơtai mơ̆ng mê đŏk nŏm lơmư gang phŏng Quraish anăn nŭ tuă kâo tuă kăn ten pơhơtai. Hơbăng hơgang, hơbăng hơgang mơ̆ng pŭ tơlơi rahim hăng kâo. Ten hâo tai kâo tai kăn, lĕ djao tai tơtuôl mư̆ pŭ čô ča ten čơmruñ. Ti ngŏ pŭ pơlhĭ pơai pơkah ti Ka'bah anăn. Yua anăn phŏng kơ tơpĭ kâo kơ hâo tơm kâo. Ti lơpĭ hơsa ngăn Hajun, Al-Hajun. Al-Hajun anăn či lơpĭ hơsa kông đoh mơ̆ng Mekah lơpeh hơklâo lâo. Anăn kơ hâo ai kơ phiêp kâo ti ngŏ kơmrông anăn, lĕ tơpĭ kâo kơ djao tai kloh, djao tai pơlhĭ pơai anăn tŏ ti Ka'bah. Ten ti kơmsŭng, ti pêl đai phŏng Quraish, hâo tơm kâo tơpĭ ti Masjid Haram anăn, ploh nao Zuhair, kơ hâo wơ̆t tơmiên ti lơpĭ anăn, kông hâo ngui čŏ khăn ao sem. Maka Zuhair kơ hâo tawaf čum ƀañ Ka'bah. Hơtai mai kơ hâo ƀai nao pă mơnusia tơpĭ, ten hâo mơjai lĕ wơhơi ahlu Mekah. Wơhơi ahlu Mekah. Phŏng tơgai hâo mă kơnăn ƀơ̆ng. Phŏng tơgai hâo khăn ao ngui čŏ. Ten Banu Hashim hăng Banu Muttalib kơ phŏng ñu tơpĭ anăn kơ tŏ ti gơ̆ng kông čơlaka. Phŏng ñu kơ hâo ai pơplai hâo ôh ten yua anăn gai phŏng ñu hâo ai sleh hâo ôh, mơ̆ anăn lĕ ai pơplai kơ kê hâo ôh, kơ hâo ai plai kơ kê hâo ôh gai. Yua anăn phŏng tơgai tơpĭ kâo hâo ai tŏ yua anei hâo ôh, mơliêng kăn tai phŏng tơgai jĕ kâo jĕ kăn, nao pơlhĭ pơai kông pơkah tŏ ti Ka'bah anăn. Ăn tŏ kĕ, ăn tŏ kloh mơ̆ng gơ̆ng zalam tơpĭ anei. Maka Abu Jahal, ti pêl đai măt Zuhair, mơjai nao pă wŏng mơnusia tŏ ti Mekah yua anăn, Abu Jahal kơ hâo mơjai lĕ hơi lao. Abu Jahal mơjai lĕ hơi lao. Mơjai lĕ čĕ sơmpah hăng Allah Subhanahu wa Ta'ala lĕ kơ hâo ai ƀơ̆ng phlañ hâo ôh. Ten Zam'ah kơ hâo čơlai tŏp nao pă Abu Jahal wơ̆t lĕ hơi anei yơh, wallahi, či mơnuih kông sơphŏt phŏt lao, tơr lơpeh lao. Phŏng kâo kơ hâo rĭdô mư̆ ôh, mơ̆ng hơkĕ kông hâo gă mĕ ploh anăn. Ti pêl đai hơi hâo gă anăn. Maka Abul Bakhtari, kơ hâo mơjai lĕ. Abu Al-Bakhtari, kơ hâo mơjai lĕ Zam'ah, mơjai anăn kơ djao yơh. Phŏng tơgai hâo tơtuôl mư̆ ôh, mơ̆ng hơkĕ kông hâo gă ti ngŏ pơai anăn. Yua anăn, Al-Mut'im bin Adi kơ hâo mơjai lĕ Zam'ah ten Abul Bakhtari anăn dua gah anăn kơ mơjai djao yơh. Ten kai mơ̆ng anăn kơ sat ta či agang kông lao. Yua anăn kăn sơpnai ti ngŏ Abu Jahal. Ten hơtai mai kơ čă kâo čă kăn ai kơ phiêp kâo, ten Abu Talib, ti pil năn kơ tŏ lĕ, tŏ jĕ masjid, tŏ jĕ masjid, Masjidil Haram. Bloh nao, kơ hâu mơnă lĕ Abu Talib, kơ hâu mă khen krŏm Quraish năn lĕ, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hâu khen kăt lĕ Allah Subhanahu wa Ta'ala hâu ñă pơgai pơai kông tŏ ti Ka'bah năn kơ khôt yơh, tơhă yơh. Allah Subhanahu wa Ta'ala ngă pơai tơhă yơh, mơnă ñu lĕ mŭ kơ ƀơ̆ng yơh pơai năn, mŭ ƀơ̆ng pih yơh. Yua năn, thâo ti mơta lơpeh kơ ong mling kăn tai hơtŭm kalimah mơ̆n. Kông ñu gă ƀơ̆ng zikir Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yua năn Abu Talib kơ hâu khen phong năn mơ̆ng gơ̆ng kâo năn. Yua năn Abu Talib hŏm jĕ tŏ kâo, hŏm jĕ tŏ kơ lĕ hơpiên lai. Gơ̆ng ni hŏ pĕ âu, kơ phong tơgai, mơnă ñu lĕ, lui pơai phong hơi tŭm pih kâo, ngă i pai ngă nao. Ten hơpiên lai gơ̆ng ni či gơ̆ng pĕ, kơ phong hơi tŭm pih kâo, jao tai tơlŏm bơ. Jao tai pơlhiu, hơtŭm hơtŭm, hơkĕ kông phong hơi tŭm pih kâo. Kloh, ten ngă pem Bani Hashim, ten Bani Al-Muttalib năn. Yua năn, ti pil đai phong Quraish, măt Abu Talib yê năn bloh, phong ñu kơ hâu jawab lĕ, jao yơh. Hơm yê ni kơ jao yơh, ni či gơ̆ng atal. Yua năn, Al-Mut'im kơ hâu tơkô, nao tui hơkĕ kông Abu Jahal hâu mơyê ten slai tơm hŏng kŏt. Yua năn Abu Jahal ti pil lai nao ƀôh jĕ sơđai. Nao mơ̆ ti Ka'bah năn ƀôh jĕ sơđai lĕ mŭ kơ hâu ƀơ̆ng pơai năn pih yơh. Mling kăn tai hơtŭm huruf, yua kơ huruf kông gă bismika Allahumma, ten kai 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 kông pơkôh kông găng gă mơ̆ng angăn angăn Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yua năn thâo ti mơta ayat kơ pơtkŭn khen Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ti dalam Quran ôh soh. Tetapi phong musyrikin tŭm pih kơ phong. Yua năn ti pil lai phong musyrikin ƀôh yua năn bloh. Kơ phong musyrikin mơnă lĕ tŏ ta hâu pih tai ôh kông. Tăng mơ̆ng năn mai kơ ngă pơai phong mơnă lĕ Bani Hashim, ten Bani Abdul Muttalib kơ hâu sơrơi phiêp bơ ten Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ten agak agak kông hŏng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam năn kơ jĕ kơ tơpĕ hâu sơrơi phiêp bơ, hâu yua tơlao ôh. Ten hơtai mai kông mơta pơnha, mơnă ñu lĕ hơtai mơ̆ng đŏh srai pơai Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ten agak agak Islam, yua năn gai kai mơ̆ng Islam kông tŏ ti dalam Bani Hashim ten Bani Abdul Muttalib. Hơtai mơ̆ng đŏh srai hŏ bloh, hơtŭm blen kơ Abu Talib chăp đam gŏ. Abu Talib chăp đam gŏ kăn ta khăng nao khăng nao. Yua năn ti pil đai phong Quraish ƀôh Abu Talib gŏ năn kơ čĕ kơ čĕ kăn nao tŏ Abu Talib. Sô lĕ mul hen kĕ, mul hen phong Quraish lĕ, jao ten nao tŏ găng tha năn, yua siê. Kơ yua kĕ, kơ yua phong ñu huĭ lĕ Abu Talib mtai nao. Bloh nao, Arab tŭm pih kơ ñă pơai phong Quraish năn mlao tơgang. Yua năn ti pil đai Phung Quraish čĕ kăo čĕ kăn nao tuah Abu Talib, ti pil Abu Talib dŏ gŏ anăn. Ten hŏ snơ dŏ Abu Talib pơi pơtơh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mơ̆ng pô pô phung ñu. Ten yua anăn gai, hŏ pơi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iêu nao tuah pô Nabi ôh, mơ̆ng anăn lĕ pơi hŏ pơi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dakwah manusia nao tuah Allah Subhanahu wa Ta'ala ôh. Maka ti pil anăn Abu Talib kơ hŏ iêu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ten, ten Abu Talib kơ hŏ khan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mơ̆ng sơmnă, mơ̆ng gơ̆ng gao phung Quraish, snơ nao pă Abu Talib anăn. Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kơ hŏ mơjai kơ hŏ sabda nao pă amĭ kŏt Abu Talib lĕ, "Ya am, inni uriduhum ala kalimatin wahidatin yaqulunaha tudinu lahum bihal Arab wa tuaddi ilaihim al-ajam al-jizyah." Mơ̆ng anăn ñu lač, wahai amĭ, spiă biă lăn khăn phung ñu tŭng bi kăo anăn dŏ ti dơlăm kalimah ha sa tŭng bi kăo. Ha pin lai, phung ñu tŭng bi kăo anăn lĕ hŏng kalimah ha sa kơ ngă pơi phung Arab tŭng bi păn agama ha sa hŏng kăo. Ten yua anăn gai, ngă pơi phung kai mơ̆ng Arab phung Ajam anăn kơ pơtpĕ mơ̆ng anăn lĕ pŭn pơi phung Arab. Maka ti pil đai, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mơjai anăn bloh kơ ngă pơi phung Quraish hôi. Yua anăn ta ti dơlăm riwayat lĕ ti pil đai Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nao zơgah amĭ kŏt ti pil đai dŏ gŏ anăn kơ Abu Jahal ñu hôi. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ñu či yim tŏ čĕ Abu Talib. Ñu hŏ pơi ôkah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nao čĕ Abu Talib ôh, ñu hôi Abu Talib anăn tui Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, păn agama tui Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yua anăn ta riwayat lĕ ti pil anăn kơ Abu Lahab ñu či yim ngă ƀai tŏ čĕ Abu Talib, ten ñu pơđoh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ti pơi tŏ čĕ Abu Talib ôh. Yua anăn, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pil anăn kơ kŏt tŏ đoh, tŏ ti pơƀăng. Ti pil đai phung Quraish măt pơpơnuih Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lĕ Nabi khăn Arab tŭng bi anăn tŏ ti ngŏ kalimah ha sa. Ti pil anăn kơ phung ñu čăk hôi. Ten phung ñu hŏ mơjai lĕ, tŏ kalimah ha sa. Pơđai phung kâo tŭng bi kăo tŏ ti ngŏ kalimah ha sa. Sô lah kơ kalimah ha sa anăn. Yua anăn phung ñu kơ sô nao pă Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lĕ kơ kalimah ha sa anăn. Ten Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kơ hŏ jawab nao pă phung ñu lĕ kalimah ha sa anăn kơ la ilaha illallah. Ñu anăn kơ kalimah la ilaha illallah. Ti mơta ôh pô kŏng djao kơkuh bĕ lĕ mơling kăn ta Allah Subhanahu wa Ta'ala ha sa kŏt. Yua anăn kalimah anei yơh kŏng ngă pơi phung Quraish, phung ñu pơčhăng hŏng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hŏ pô tui Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ôh. Yua anăn ti pil lĕ Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lĕ la ilaha illallah kơ phung ñu tŭng bi kăo jŭl. Ñu čŏng kăo mơ̆ng zaman tơngai mơnơ̆ng kăo thâo bĕ kalimah la ilaha illallah, tơtapi hŏ jŭl ôh, ha kơ ti dơlăm kalimah anăn. Yua anăn phung Quraish ti pil đai phung ñu măt kalimah la ilaha illallah kơ phung ñu jŭl. Phung ñu jŭl lĕ Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Khân da'wah phung ñu nao duah agama Allah Subhanahu wa Ta'ala, nao jưa Allah Subhanahu wa Ta'ala ta ha sa, nao kơkuh Allah Subhanahu wa Ta'ala ta ha sa. Maka phung ñu kơ jă kâo tŏ tơ̆ng hŏng huĭ. Ten tŏh, mơ̆ lĕ tŏh khăn ao phung ñu tŭm pih găp. Ten jă kâo mơyê lĕ. Yua kơ Allah Subhanahu wa Ta'ala firman lĕ: أجعل الآلهة إلها واحدا إن هذا لشيء عجاب. Anăn phung Quraish kơ ñu huĭ bi pê kalimah anei, kalimah la ilaha illallah. Kơ yua phung ñu lĕ, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam anăn khăn mơ̆ pô pô, mơ̆ lĕ hơdôm hơdôm pô anăn nă či pô ha sa kĕ. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam khăn mơ̆ pô lô ngă či pô ha sa. Yua anăn sua lĕ pô ha sa anăn măt gai. Tơpê lĕ phung ñu đŏk kĕ, tŭm pih găp khăn hô kĕ. Yua anăn phung ñu snăn lĕ pô ha sa anei ai măt tŭm pih ôh. Yua anăn hô ai hô djă tơ pô lô. Yua anăn phung ñu lĕ: إن هذا لشيء عجاب. Sbĕ bĕ anei či gơ̆ng kông čơmlač mơphŏt. Či gơ̆ng kông čơmlač mơphŏt samrăp phung Quraish. Yua anăn tơ iêu lĕ Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam čơmnai pêl kông lơwi. Ŏn tŏ da'wah mơnuih. Yua anăn tơ lĕ, tơ thâo yua lĕ Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam čơmnai pêl lơwi. Đăm ƀai da'wah ahli Makkah nao duah kalimah la ilaha illallah, kơ či kalimah tauhid. Yua anăn anei ƀơ̆ng jă ƀơ̆ng sara sơmkhăn kalimah tauhid. Tơlâo găl găl gơ̆ng kơ tơlơi djŏ ta pơtô manusia mơ̆ng gơ̆ng tauhid kơ. Tơlâo ƀơ̆ng pơtô gơ̆ng smiăng. Tơlâo ƀơ̆ng pơai manusia atâo sŏ zakat, atâo nao ngă či kơ tơlơi djŏ ta ngă yơh pơ pơai hô tauhid lŏng gŭ kơ. Yua anăn hơpĭn lĕ hô tauhid lŏ yơh kơ kĕ kĕ kai kơ snăn. Mơ̆ anăn ñu lĕ ñu tui tŭm pih. Tơtăpi tơ iêu lĕ kơđah ta kalimah tauhid anei. Yua anăn Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam čơmnai pêl wơli tŏ ti plei Makkah anei kơ năm ƀai da'wah nao duah tauhid. Yua anăn anei či kơmru samrăp tơlơi tŭm pih găp či agang kông da'wah. Tơlơi djŏ ta da'wah manusia nao duah tauhid tơlâo gơ̆ng tŭm pih. Kơ yua ibadat kai kai kơ Allah Subhanahu wa Ta'ala hô tơtŭl mơ̆ ôh, hơpĭn lĕ tauhid tơlơi anăn hô djŏ ôh. Yua anăn pơai tơlơi tŭm pih găp, phikir săng khia mơ̆ng gơ̆ng anei wơ̆. Pơai tơlơi rŭm lŏm mơ̆ng tauhid jui. Kơ yua Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam čơmnai pêl lơwi lŏ. Ŏn tŏ da'wah nao duah tauhid kơ 13 thŭn tŏ ti plei Makkah. Yua anăn 13 thŭn mơ̆ng kăn tơkĕ ôh. Kơ ŏn tŏ kơ, ŏn tŏ da'wah manusia nao duah kalimah tauhid ha sa kơ. Yua anăn yap ăn či Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ti pêl đai kŏt čun Muaz bin Jabal nao lĕ kai Yaman, Nabi kai pơyua nao pă Muaz. Lĕ awal pih kông hơi da'wah anăn kơ pơai hơi khan tŏ phung ñu, pơai ñu puăi kalimah syahadah. Yua anăn hơpĭn lĕ phung ñu thâo kalimah syahadah yơh pơai hơi pơtô smiăng. Hơpĭn lĕ phung ñu thâo smiăng yơh pơai ñu hơi pơtô phung ñu, yua anăn či pơtô pơtô. Ten ti mlam anei lăn lă kâo mơak nao pă mi wa tes ai hai kơ yua internet sosem ôh ƀă tơkloh kơ yua mơ̆ tơ jen. Yua anăn tơlơi slah mê rin tơlơi đơnika ten tơlơi akan tŏm kâo. Tŏ ti săpta hơtai kĕ, kĕ čai hŏng kĕ tơt ti masa atâo pêl wơli atâo waktu kông, insya Allah. Yua anăn lăn lă kâo slah. وصلى الله على نبينا محمد.